Egento bono togokora ke tochi koba na omorembe ng'a twarenge ntogenderete gokwana, abarai baito buna bakoba abang'ora ko koira egetambokero, abanto ba Mwanyagetinge Heritage Council, na ebiombe biria bioku biaa gusii agima biria bia abagaka, abararia, abapastor, kera abarai be chinsemo chionsi, bwango iga ntobarangerie. Ntobarangerie gocha K ntobarangerie gocha ATC gose Kisii Stadium, mo bensi pi bache, batacheti nabo tokorora ng'a ndoche igo motagete gusii yaito esire. Mono mono abachumbe abachumbe, toche aba MCA, abasenator. Bensi bakabache bache omokutano oito gocha korangeria amang'ana aya tonyakane tonyasonsore amo tonyagikerie ekiagera gusii yaito chiburaburu echi chiaretire chiaretire ogwatananeka na okobesana amanyinga toroche iga agasanete goiteka mono eywo ere okomochia okobe. Ntotageti gusii yaito tobe ne chimbaa tobe ne chiburaburu amanyinga aiteke naende obwatanana kobe oo. Okay. Eke negekoro nagikeiri sana buna inche omobwatani omwanyagetinga Heritage Council na abagaaka ba Mwanyagetinga Heritage Council bensi, na abagusii baito gusii agima. Eke negekora ekebe mono. Bwango iga togocha kobarangeria batacheti, nonya na omochie oyo okorigia oborai kominyoka gocha ase okominyoka gocha ng'a mbekere amang'ana aino, motobwateni mobakani kabisa mobaseri mobatebie ng'a ki, engaki totagete kobwania gusii mori gocha. Asante sana.